Burungnya banyak deh. Burungnya. Oh ya, di atas juga banyak ya. Hah, pada terbang. Oke teman-teman, kita mau masuk ke gedung itu dulu. Hayu. Hai. Nera lagi main di Saya sama Nera ke Taman Pintar nih teman-teman. di Taman Pintar. Dek, ada sapi. Sudah sampai di gedung Taman Pintarnya. Yuk kita masuk. Yuk. Yuk. Oke, ayo. Kita lihat dinosaurus. Kita mau beli tiket dulu ya. Udah masuk nih teman-teman, kita lihat apa ya. Kita masuk ke akuarium. Nera senang kan? Situ ya. Tuh. Camila. Kita mau lihat dinosaurus. Nih, deh. Dinosaurus ya deh. Suara apa tuh, Dek? Suara apa tuh, Dek?